Ndinguri ndakabvira kutarisa nzira kani. Nguri ndakabvira kutarisa nzira kani. Mama pake ndakabagadzira kare asviki baba. Ine imimi munoramba makandomuchengetera iko pane imimi. Mudzinga yaenda mba kwake kani. Ndira kuti mumudzinga ende munhu uyu kani uyu munhu uyu kani. Ndinode nyama inini. Ndinode nyama. Ndinode nyama yaikani nyama ikani. Mwangu akundipandukirawo. Mwangu akuda kurya inini wo. Musadaro kani metitaurirane kani wo. Dzinga munhu aende uyu kani ndikudawo nyama kani wo. Ndikamboedza ndamboedza kuti pamwe ungedai unondouya uno zvino ari kurambire panyara munhu uyu kani munomuchengetera naye munhu uyu reka taitizwe mamuda kudinde kwandiye ndiri kurya nyama ndikapiwe mari naamwe angu inini kuti ndimukurye nyama zvina manje inimi munomuchengeta pano munomuchengetera iko kaniwe amwe angu ude kurya inini zvinoita wara izvozvo izvo chiriwa izvi mimatiti munomborya wamwe inini handidi kuryiwa bai ndinoda kurya yena ndinoda kurya yena uyu kani yawe maiwe ndiri zvokudini kwakani ndena kamurakidze pano kani pano panopisa maiwe ndodiniko mwari we ndode kurya nyama maiwe ino makochaiwa ndimisi mwangu akundipandukirawo kani ngodizwirewo tsitsikani ndikwirewo tsitsikani ndihorya yena uyu kani ndoda kuryawo mira zvititaurirane kani ndikuda ngatiurirane zvekuti moryiwa yedu aiwa zvekani ndadimimandita hamuna ukama naye mira ndikutaurire hamuna ukama naye ingomutipetuka kumba kwako imokumarya yanyu panangoryawo nyama nawe chiriwa izvi ngamaya muda ukama ndiwera hata muda ukama ndiwe katinaita zvemagurupu zvenhamwangu pindei pagurupu imimisi azviiti zvinoita ndoryiwa here kani ryiwa henyu amwangu akuda kutondirya kana andipandukira maiwe yawe maiwe inonderana izve ngamwenyu maiwe ndodiniko ininiwe ndodiniko maiwe ndodiniko ndoryiwa here atuya pano ndoryiwa here aikomwa nemhepo chapupuri chaicho ngechangu chapupuri ngechangu idini ndinasika panotinhira orutaropa pano pakaoma maiwe pano zvakabva zvamira zvachena ndikaparikuza semukadzi ioneri saka rakatizira pano ayo yakarwara zvokudayi ndakamuti ngachienda ndapane ndakati ndidye nyama zvapandaitoi pandakamurwarisa zvapo kai ndaida kurya nyama yaunguramba vakandomubata basi pano kundiramba makandomubata pano maimubatirei kudai makandomusiya akauya ndakarya nyama kaka champupuringa changu andimbochirambi ende ndinoda chitumira tinya chirudzaro pazvizvochangu asi apa hai ndikana ndichituma chirikwa chichiri bvumburudza inini ndikana ndichiti sachinodzokera kwandiriyo maiwe panopisa ndoenda hangu here maiwe koryiwa here musadineo kana mwangu mwangu andipandukirawo here ndekuenda koryiwa here inini maiwe ndanga ndati ndagonawo kani zimukadzi riraramba kufa here zimukadzi iri ndada kuurayawo rirarambawo kani ndangoryiwa ndekuenda koryiwa inini maiwe pakatizira pachemwana uyu pakaoma kani maiwe kani inini handinongedza anopona asi uyu ndamutadzawo here mwari woye chibuda ipapo uya uchamuwani uyu ndakupetuka hangu asi matoshinga mwoyo nekuti ndashinga mwoyo chipetuka hako uyu wawe pano hauchamuwaniba basi tofanda guma zvakadaro kani
Chibuda udzokere petukayo akausaya chiro kuiwa wedu Ingawe matambudziko Mwari Baba, ingawe matambudziko Mwari Baba, ingawe matambudziko Mwari Baba, ingawe matambudziko Mwari Baba, Gavauye kuno kumberi. Uyu akapiwa nyoka ya mai vake kuti imushandise. Saka ndoda kuti imboonekwa ikoko kuna mai vacho. Kuroiwa kuti uroiwe na mai vako kunorwadza.